Ih, akka, bɣiɣ ad d-awiɣ awal, mbeɛd imi llan kra i d-semlileɣ dakini di Tizi Uzzu, surtout, axaṭer aql-i pratiquement di Tizi Uzzu, ur ttbujiɣ ara aṭas. Temɣer, ɛeggu, mačči d yiwet ad wen-tt-id-ḥkuɣ, mais nnan-d aṭas n wid i ɣ-yettwalin akkagi, mlaleɣ-ten-id deg ubrid, qqaren-iyi-d ilaq ad d-tawiḍ awal ɣef les changements akkenni i d-yellan ɣef uqerruy n la JSK. D acu-ten? Est-ce que wulmen? Est-ce que wulmen ara? Acu ɣef i d-llan akkagi? Donc, nekkini, d ṣṣeḥ, interpellé xas, yeɛni, ur ḥemmleɣ ara ad skecmeɣ iman-iw deg winnat, di les choix i d-iḍerrun, ayen yeɛnan l'administration, la société n la JSK, c'est une société, hein, c'est une société commerciale. Donc, ur ḥemmleɣ ara ad skecmeɣ iman-iw deg-s, menɣir les résultats sportifs, les objectifs sportifs, widak-nni nezmer ad nehḍer, kul yiwen iḥemmel tarbaɛt akkenni, ilaq ad d-yehḍer. Ma ayen yeɛnan la gestion, ur ḥemmleɣ ara ad d-hedreɣ fell-as. Acuɣef ur ḥemmleɣ ara ad d-hedreɣ fell-as? Parce que tilufa ur leḥḥunt ara akken leḥḥunt i tmura irebḥen. Timura irebḥen, il y a des choix qui se font, c'est à la limite du scientifique. Menɣir peut-être aselway tarbaɛt neɣ la société, anda ttxeyyren-t-id les pairs-ines, les membres du conseil des actionnaires, ulac lhedra, ma d ddewla i yesɛan afus deg-s, nettat ara d-ixeyyren, ines la société. Ma yella c'est un patron yesɛa idrimen aṭas di la société, d lḥeqq-is ad d-ixeyyer, mais umbeɛd, widak-nni diɣenni, le patron-nni, ilaq, anda nniḍen, mačči akken tleḥḥu tmurt n Lezzayer. Ttwaliɣ, par exemple, degmi nettabaɛ akka addal di tmurt n Lezzayer, yiwen ubrid i walaɣ la FAF, la FAF, lweqt asmi yella Caraf Ddin Ɛmara, bac ad d-xeyyren un directeur technique national, xedmen-d un appel. Xedmen-d un appel, un appel à candidature. Umbeɛd kul yiwen ad d-iruḥ, ad d-yini d acu yesɛa comme compétence, u ad d-iqeddem iman-is, ad d-ixeddem pour une cellule spécialisée, tlufa-yakini, ma walan-t yeṣleḥ, ad t-ṭṭfen d netta. C'est vrai, ixdem-itt Caraf Ddin Ɛmara, meɛna uqbel ad awḍen ɣur-s, uqbel ad awḍen ar le choix-nni, yettaxer. Aymi yettaxer, teqqel akka am zik. Teqqel am zik, awi-d wihin, awi-d wihin, truḥ, nekni ɣur-neɣ, les postes, c'est pas par compétence i ten-ttawin, ttawin-ten, c'est par affinité, neɣ neqqar-it s teqbaylit, leḥbab, wa yemḥabab d wa, neɣ aḥbib yettawi-d aḥbib, aḥbib, aḥbib n uḥbib, et ainsi de suite. C'est pas des compétences, c'est pas un appel, anda kul yiwen ad d-yawi zzmamat-ines, neɣ le dossier-ines de candidature, d acu yezmer ad yexdem di le domaine akini, dans tous les domaines, ayen yeɛnan, ama d DG, ama d secrétaire, ama dans tous les domaines yeɛnan takebbanit, anda kul yiwen ad iqeddem le dossier-ines. Nekni ulac-itt sakini. Donc, akken ur d-tili ara i tmurt n Lezzayer, amek i tḍemɛem ad d-tili i la JSK? Ur d-tili ara i la JSK. C'est la même chose, c'est des affinités. Acuɣef? Xaṭer s les affinités-akini i ileḥḥu le football ɣur-neɣ. Ttemsefhameɣ d wihin, parce que ma wwiɣ-d yiwen, imahat ad yi-d-yekker d icc ar zdat, mbeɛd ad ḥeṣleɣ deg-s. Donc voilà amek i xeddmen, pour le moment. Ulac d acu i ibedden i football-nneɣ, donc tettruḥ, c'est par affinité, les recrutements, même ssawḍen les joueurs, c'est des recrutements par affinité. Un joueur, neɣ le manager-ines, yessen amek i ixeddem leḥbab, i trebbuyaɛ, yettplasi les joueurs-ines, yettawi lḥeqq-is n wayen irebbeḥ ujoueur-nni, et ainsi de suite. C'est pas la compétence, neɣ c'est pas le, comme un joueur, ad tafeḍ un joueur yesɛa un don pour jouer, mais ur d-yettbin ara. Ad yeqqim ur t-id-yettṣiḥ walu. Acuɣef? Axaṭer ur yesɛi ara un manager ikecmen mliḥ di tlufa n football bac ad t-iqeddem, ad t-ivaloriser ɣer kra ḥedd trebbuyaɛ, u ad yurar. Malheureusement, akka i tleḥḥu. Donc, ɣef wayakini ur zmireɣ ara tura, imi i d-nnan widak, nnan-d ilaq ad d-thedreḍ ayen akka yettwabeddlen di la JSK, nniɣ-as d acu yettwabeddlen finalement, truḥ l'ancienne direction, ay axaṭer ṭelben-tt-id les supporters, les supporters qqlen ur ttsupportin ara l'ancienne direction, ɛyan deg-s, ay axaṭer walan ar wanda ssawḍen tarbaɛt, dayen, même nutni xas sɛan nniya, bɣan ad xedmen, ad d-ssalin tarbaɛt, d-awin les joueurs, mais ur ssawḍen ara ad d-xeyyren ayen lɛali, wwin-d abrid ur ten-yessawḍen ara, donc ɛyan deg-sen yemdanen, nnan-as ruḥet ad truḥem. Imi ruḥen, teqqel-d Mobilis, yefka-tt-id Rebbi, yeɛni c'est un don, akken qqaren, c'est un don du ciel, truḥ-d ar Rebbi. Vraiment, c'est un cadeau i d-xedmen i la JSK mi d-ceyyɛen Mobilis. D acu, ilaq lemḥadra d Mobilis, il faut pas la pousser, llan kra bɣan ad poussin bac ad tejbed iman-is, ad teqqim la JSK ad tleḥḥu deg uɣeblan. Donc, diɣen i Mobilis ur ilaq ara ad teɣleḍ, ilaq ad tesmeḥsis i les supporters d acu i bɣan. Mačči kan awi-d plasi, xdem win k-iɛeǧben, d win k-iɛeǧben, ma Mobilis txeddem akkenni, donc ulac acu ibeddlen. Ilaq Mobilis, puisque c'est une société bien encadrée, tesɛa un encadrement sur tous les plans, ilaq ad tesmeḥsis d acu i d-qqaren les critiques, les supporters, bac ad d-txeyyer les meilleurs. Mačči ad d-txeyyer par affinité, neɣ pour calmer, neɣ pour, bac ad neddu lebɣi kan i wihina, neɣ i wihina. Ad xeẓren les arguments i d-ttqeddimen les supporters, ttaken des arguments tiswiɛin les supporters fi maḥallih, akken qqaren s taɛrabt, deg umkan-is, yeɛni ils sont pertinents. Xeddmen des remarques, ttabaɛen les réseaux sociaux, llant kra les pages, llan kra i d-ittawin awal, c'est pertinent d acu i d-xeddmen comme remarque. Donc, ilaq ad sen-fken azal. Yiwen n lweqt nekkini, heddren, ataya, akka, llant les pages heddren s yisem n la JSK, akked ur ilaq ara, akka, akka. Nekk nniɣ-asen non, nniɣ-as, à mon avis, il faut encadrer les pages akini Facebook yettabaɛen la JSK, u ad sen-fken ttawil amek ara ttabaɛen dans un cadre organisé. Anda zemren ad ruḥen, c'est vrai, le journalisme n ṣṣeḥ, mačči d wid ixeddmen les pages, c'est les journalistes accrédités qui sont bien formés i le métier du journalisme, nutni ixeddmen le métier de la presse. Mais les pages, ayen akini, les réseaux sociaux, ula d nutni sɛan un rôle à jouer, ama d lebɣi, ilaq ad asen-fken, ayen, ad asen-fken un cadre, ihi ad d-ttawin isallen-nsen, ad d-ttawin ttṣawṛ-nsen, ad partajin ttṣawṛ i d-tettak la JSK, akken ten-txeddem, nekkni nettawi-d ttṣawṛ i d-tettak la JSK di la cellule de communication. Donc, il faut les organiser, il faut pas exclure.